Yang batuknya nggak sembuh-sembuh, pasti capek kan? Kalau udah batuk nggak sembuh-sembuh, tapi pas malam mau tidur, aduh rasanya bener-bener nyiksa banget. Lakukan beberapa gerakan dan kegiatan ini ya. Yang pertama, cukup lakukan tepuk-tepuk seperti ini. Sederhana kan? Gampang kan? Nih, tepukin sekitar 20 kali gitu ya. Yang kedua, pijit-pijit di titik sini nih, di bawah leher, di sekitar segini ya. Lakukan pijitan ini sekitar 1-2 menit. Oke. Terus yang ketiga nih, di sini dianya nih ya, di bawah leher sekitar 2 titik ini. Oke. Terus yang keempat, pijit-pijit di sini nih, di sekitar jempol sama jari telunjuk ya, ditekan sama diputar-putar nih sekitar 1-2 menit. Terus yang kelima nih, antara jari tengah dan jari telunjuk di sini juga dipijit-pijit, ditekan-tekan sama